Ani dalam sebuah ini sal belai ke thanda te nobar baphaitemu wati kana lai baphaiti kana na kurang pina bagai musun pukul ngojong ka thabo gong mana sih kan anda Ano na ano, ang cook ano ito. Anong suit na. Salamat sa pagin mo. nobar sip belai ke dei ani live ni viewers song na haino halam sogo te jotono no phung kahamni phung dorani jotono no good morning te lam sogo live haino hai te sini belai ke tongsoka te wati baphairika mia sabani kita wati phaitung ke belai ki cawan tomani wati belai ki phaijak phunga chi chiriwa wapthai doi tabu khan belai din thanda te tui rokbo belai ke nacha tokung tokha te live bonar bai haino hai kurung thika jotono no good morning te jotono no phung kaham yong wati rok phanya ni bagai yong laro belai rihin tonglayo te ani viewers rok te subscriber rok no asike phung kaham te hamjongma roi ani live nang teisa kurung thika narok bai malainya bidigi o phai bahai tongbai sabaigadi te phungni mairok de sabai kha norok tamo khlai tongbai te chini yango current mukurui kese battery tongsak asike no light khai norobai kurungui tongon hani phaimani te current bo thangjak te current phaiako te haike no sabo maichaka sabaigadi te tamorok khlai tong te phungni mairok se kunarong tamo khitong ke sabaigadi nokhang rok bo thrai belai ke phai tongkha te haike no jotono no lamsogo laibo te khetmia samani nangna wati phaike chawan han samani hajan takhokte bukhusang wati belai phairika te asike na tongthongmani bagai jotono no wati rok dati daki phaitung ei wati phaike belai sanai hini watio te jotoni bagai belai no kaham te wati phairika te nobar haino hai nobar sipchawai digi phaitongo te jotono no khajani takhokte bukhukchong nongno haino hai ani live te belai khe wat yong la dihin lai ma jak ung tokha yong la no belai khe rihin tonglaikha khanai na di watui no te kha khayo watui teise phaipinai nokha somplajak ei phanya bo nango belai khe no phanya bo nango watui belai khe tabo aron asuk kudungma lomui je tungui tongmani belai khe tungsuka te watui bo nangsuka chung te watui haike belai kaham nongna hini kha khayo te jotono no ani live lamsugo haino hai te dakti te live tausu pojonto kurung yako bongno bo haino hai lamsugo te sa phung jorani phung kaham te jotono no turuk khe live haino bagai kojawo te kha khayo tamo khlai tongbai ani viewers rok te subscriber rok te ani nongni hamjokma
haike no sal brum brum mani tong thung tei nongni hamjok ma belai khe nango ang tei nong support tei joto no tabuk sukun soya kari nai tong nai rok tini sarigo haino hai nong nang teisa phunu pinai live khlai tong mani mela o thangai video khaina hanoi tongo tei dakti no norok bai ang live o kwrung phinai mela o thangai tei current bo phaiang tongkha belai khai battery bo kom ungjak moni bagui haike no sal brum brum norok bai kwrungui tei belai khai tongthogo tei haike no ma tongthung nei jotono ani viewers rok no bwkha kaham bai lamsogo tei haino hai dakti khai norok bai malai ni musungo tei asike ano hamjokmo support khlai tongmani bagui tei tamo khlai tongbai norok sabaidi pungjorani maide chabaikha tei tini belai khe sal tongthotok tei nobar bo hai tongo kisa srwk srwk sal bo thanda wati wajakni bagui tei jotono no ani live o lamsugo twrwk khe ani takhuk tei bukhuk song asike ano hamjakma ri tongmani tei support khlai tongmani bagui belai no hambai tei jotono no lamsugo ani live o haino hai video tei jotono no kha kuphur bai tei bwkha kaham bai yapharo tei phung kaham ni jotono phungni jorani sal kaham tei jotono no live o lamsugo twrwk khe tei dakti tabukso porjonto live o jara phaiyako borok bo dakti no phaitung tei jotono no hamjakmani din belai khe nongni bo bwkha mia samani tei norok bo ani logi sakana watui watung hinui samobai chini yango belai watui bo paikha tei kheto haifano tui torokyako naidi belai kom pho kitsa chiko tobo mai bornani chara sanani tui rok wngsukyako asukhe tei jorani bisingo no nwng norok bai tei malai tei amsike tini thanda ni din wngjak twrwk din bo thanda tei takse porjonto je live o phaiyako kwrwngyako bongno bo haino hai lamsugo dakti phaidi tei phung kaham ni jotono no chibai tei hamjakmani tei rangchakni kha kuphur bai nongno yapharo tei jotono no dakti lamsugo live o phainani tei kwrwngnani bagui haino hai teisa haike no nungbai malai norok bai sal brum tal brum ma tongkheke belai khai kha tongthogo tei jotono no lamsugo haino hai ani kokborok music channel o jotono phungni jorani tamo khlai tongbai mairok no chabaikha norok tei tini belai khai nobar bo phaijak thanda wngtongkha tei tamo khlai tongbai sabaikha naidi norok tini nobar belai srwk jotono no lamsugo tei pungjorani phung kaham tei haino hai naidi tini belai khe sal bo thanda tei nobar bo phai tongo tei jotono lamsugo tei jotono no phung kaham ni chibai yapharo tei hamjakma yapharo tei twrwk khai norok bai live o kwrwngui tei norok asukhe hamjakma ri tongmani bagui belai no hambai tei khulumma yapharo tei sal brum norok bai haike no malai tongthung tei jotono no good morning tei phung kaham ni sal tei watui bo phaina bagui nokho somsajak yango
belai kheno ko somchai tongo tei belai khitam ini watui jese faipinai faike no chao watui rok faina bo nango watui faiyakhe bahai wngnai moni bagui watui rok fainani digi ono fainani bagui no chwng bo suri tongo jei dakti dakti watui chini haste o klaithung teisa miyani haike no kwbang khai tebo tebo kwbang khe faitung hinui kha khaio tei norok bai joto bai no phung kaham tei joto no lamsugo ani channel o tei haike no norok sal brum brum logi rui tongdi ang nangno teisa live bo faipinai ani ro kaisa call hai tongkha